mau prank dia yang sedang tidur pakai slime, dia kan jijik. Dia bentar lagi bangun nih tuh. Kita kasih ke jalan-jalannya ya. Pura-pura aku guys. Dia kan jijik sama slime nih. Ini nanti kayak ayam. Sebentar lagi selesai. Skip. Kamu lihat ya? Aku tinggal dulu ah. Rekam cek. Karena aku masih tidur pura-pura. Aku udah rekam. Mas sampai main. Mandi. Biasa Mas biar dia kakak aja nanti. Cepat. Nanti kena marah ya. Seksi benar. Kena prank. Dia nangis guys. Tuh. Ayam. Itu bukan teh ayam. Aduh tutupnya. Tuh guys prank. Sekarang kau prank aku. Oke guys, ini rekamannya nanti pasti dia injak. Jadi kucuk.